Le bilan actuellement يعني عبر ولاية بجاية سجلنا 4 وفيات، منهم بعد أوقات الحراسة، ومنهم في شواطئ غير محروسة غير مسموحة للسباحة. إذا نطلب منهم سجلنا يعني on a enregistré un seul cas اللي كان بعد après les moments de surveillance, c'était à 20h02 plus exactement. Donc يعني les conseils، يعني النصائح راهم نفكين ماذا بيا كرا ايموراس يعني les estivants راه يصهر داكير هذاك لازم fréquenter uniquement les plages surveillées. نسعى 10 les plages، pour votre information، نسعى 10 les plages داير الدايرة دو سوق اثنين، نسعى ثاغيوانت الملبول واحد ثاغيوانت داين السوق الاثنين، نسعى 10 les plages ما هداهم كربير ما الا تبع ما تعاون روحت fréquenter les plages surveillées. وثلاثة اثنين il faut respecter les drapeaux، les fanions. ما الا تفهمت vert c'est autorisé à la baignade، ما الا orange اعلمت باللي البحر اثان اصعاب العوم، ما الا rouge c'est strictement interdit la baignade، strictement interdit pour la baignade. Donc نهضر بخصوص تسيفت المرسى عند la zone rocheuse، مكان صخري ما هدايكم ربي، il faut pas les fréquenter. نروح نتصاوم ديما parce que on a enregistré pas mal de décès دينا، on a enregistré pas mal de décès، donc c'est un endroit à éviter. وتروح ترى دينا ما تروحوش للدما parce que هي حاله صعيبة تما، مكان صعيب، مكان صخري، هو ممنوع ممنوع باتا باش واحد يروح يعوم تما.